Omnye umba ekundileke ukuba umongameli Ramaphosa awuchaphazele kwintetho yakhe ngokuhlwanje kukonyuka kwezinga lentswela-ngqesho. Inkulu-baphathiswa yephondo laseMntla Koloni ugqirha Zamani Saul uzichaze iinkcukacha manani zakutshanje zentswela-ngqesho ngakumbi kubantu abatsha njengentlekele enkulu efuna ungenelelo. Ukanti iphondo laseMntla Koloni lelinye lamaphondo anezinga eliphezulu lentswela-ngqesho ngakubantu abatsha. Iinkcukacha manani ezikhutshwe ngolwesibini zidiza ukuba izinga lentswela-ngqesho kweli lime ku-29% yaye phantse u-60% walo myinge ngabantu abatsha. Oko ke kuyabonakala kwizitalato zaseKimberley kwiphondo laseMntla Koloni nanjengoko abantu abatsha besajonge enkalweni ngelifuna imisebenzi. It's very hard to be unemployed because of what we cannot supply the work because we are breadwinners. Our parents don't work; they are too much old. Inkulu-baphathiswa yephondo ugqirha Zamani Saul uthi ukungasebenzi kwabantu abatsha yintlekele enkulu. We'll have to ensure that we subject a large number of young people to vocational training, artisanal training, and also is to ensure that the ones who are passing matric and passing matric very well get exposed to proper post-matric training. Ukanti ke ingcali zoqoqosho zithi akukho themba lokuba iza kuphucuka le meko ngokwangoku nanjengoko uqoqosho lweli lukhula ngeenyawo lonwabo. If they can help at least the youth to empower themselves by making for themselves at least businesses and upgrading people with skills also. Abantu abatsha kweli ngakumbi kwiphondo laseMntla Koloni banethemba lokuba umongameli uza kubakhumbula kwintetho yakhe ngokuhlwanje yaye konke aza kuthetha apho kuza kuba likhubalo ekudaleni amathuba engqesho khona ukuze kubekho inguqu kubomi babo.